Attention, radar fixe, 60 km/h. Attention, radar fixe, 60 km/h. Attention, radar fixe, 90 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 km/h. Attention, radar fixe, 110 km/h. Risque de radar mobile à vitesse inconnue. Attention, radar fixe, 130 km/h. Attention, radar fixe, 110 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 km/h. Attention, radar fixe, 90 km/h. Attention, radar fixe, 110 km/h. A permis de fabriquer des prothèses et d'offrir des soins de kinésithérapie pour des centaines d'enfants qui ont retrouvé l'espoir et qui vivent faiblement debout. Je suis le docteur Richard Dier, cofondateur d'Handicap International. En faisant un legs, vous agissez ici pour notre... Attention, radar fixe, 110 km/h. Attention, radar fixe, 110 km/h. Attention, radar fixe, 110 km/h. Attention, radar fixe, 60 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 km/h. Ça, c'était C'est... Attention, radar fixe, 60 km/h. Attention, radar fixe, 60 km/h. Attention, radar fixe, 60 km/h. Attention, radar fixe, 130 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 km/h.
Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 130 km/h. Attention radar fixe, 110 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 km/h. Attends, de 8 minutes attends. Je vais le maïs. Récolter le maïs. Donc, on fait la continuation de nos tests. J'ai américain de la découverte montagne. L'enterrement Marcelo. Attention radar fixe, 110 km/h. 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 Attention radar fixe, 110 km/h.